Jo, ekj frei mie hia to sennen. Ekj frei mie, daut wie emma wada daut Väarajcht haben, aus Jemeent un aus Jeschwista toop to komen un to Gott sien Wuat stalen un seenen, waut Gott sien Wuat sajen deit. Un ekj docht, John wudd de Bootschoft hia wajchnämen, von waut ekj hia well metdeelen, wan hee deed ut Hebräa, un ekj well uk noch väl ut Hebräa vondoag vetalen. Oba doano, daut jeit bloos soo toop, met waut hee metdeelen deed. Daut mien Jebäd es, daut Gott sien Wuat, daut woat ons veendren. Because en Timotäus, wua wie noch opp een Varsch komen, woat sennen, daut Gott sien Wuat es doatoo jejäft, om ons trajcht to wiesen, om ons to belieren, ut dän Senn han, daut wie sellen vestonen, een vollstendjet christlichet Läwen to läwen. Daut es, waut Gott sien Wuat vondoag von ons well. Un I agree, daut Gott sien Wuat, daut deit schnieden, schoap aus een dobbelschniedendet Schwieet. Un wan daut vondoag nich schnieden deit, dan meent daut, wie sent nich, wie haben ons nich hanjejäft doatoo, wie haben ons nich hanjejäft, daut Gott sien Wuat to ons räden deit. Un soo aus John metdeeld, wie wellen bäden fa de Owentkoakjen. Un daut woa wie doonen, wie wellen wada bäden fa daut, daut Gott sien Wuat doa woat schnieden. Oba wie wellen nich luren, daut Gott bloos dan kaun to ons räden. Wie wellen hanjejäft sennen, daut Gott sien Wuat to aule Tiet kaun to ons räden, wan wie tus en de Bibel ankjikjen doonen, daut Gott sien Wuat dan woat to ons räden. Un wan wie opp Bibelstund toopkomen doonen, daut Gott sien Wuat dan woat to ons räden. Un opp Sindachschool, wua emma wie ons en Gott sien Wuat stalen doonen, dan woa wie op sennen fa daut. Wie wellen nich bloos no eene Tiet luren, wua nu waut von wiet auf un wäa komen, nu woat ons emma kloa moaken. Gott sien Wuat es emma kloa, no matter wäa daut brinjen deit. Un mien Jebäd es, ekj well nich ut mie selfst räden, want ekj saj daut nich doawäajen, wäajen ekj hia räden well vondoag. Ekj saj daut doawäajen, wäajen ekj well Gott sien Wuat hia läsen vondoag. Ekj well met Gott sien Wuat omgonen, nich met mien ieejnet Wuat. Soo doawäajen es mien Jebäd, daut daut Wuat vondoag enne Wirkjunk kaun, soo aus et saul han, wan wie perseenlich met Gott omgonen doonen en sien Wuat. Soo, dit väaje Mol, aus ekj hia eene Bootschoft brocht, dan haud ekj ut Johanes Kapitel 11, daut woa jie noch weeten. Dan haud ekj hia daut, daut ekj daut Läwen von Lazarus un waut en rutbrinjen, daut Jesus, hee brocht Läwen. Un hee säd to Lazarus siene Sesta, ekj sie dee, dee daut Läwen jäwen deit. Un hee wull han, daut de Lazarus sull frie sennen, hee deed am frie saten, hee jeef am Läwen, un dan säd hee uk, hee sull von de Grauf Ljakjes losjewekjelt woaren, hee kunn frie gonen. Un daut es vondoag bloos wada miene Bootschoft, daut wie wellen frie sennen fa Gott. Un wie wellen daut seenen kjennen, daut en Johanes 10, Varsch 10 sajcht et, daut doa es eena jekomen, dee daut Läwen jäwen deit, eewjet Läwen. Un doa es uk eena jekomen, dee es jekomen, om daut Läwen wajchtonämen. Soo, daut rät hia von twee veschiedne. Eent es Jesus, dee daut Läwen jäwen deit. Daut aundre es Soton, dee es jekomen, om to venichten un doot to moaken. Soo, mie jankat daut, ons doaropp han to wiesen, daut wie sent vondoag en de Tiet, wua wie noch emol entscheiden motten, fa wäm wie läwen wellen. Un wie seenen daut, daut wan wie han daut woarhauftje Läwen jekjräajen en Johanes Kapitel 12, doa seenen wie daut, aus Lazarus hia schwieet, daut woare Läwen jekjräajen haud von Jesus, dan wieren see Jesus hinjaraun un see wullen am doot moaken. Nich bloos Jesus, see wullen Lazarus uk doot moaken, because hee haud daut Läwen derch Jesus jekjräajen. Un derch daut kjeemen väle Menschen toom Gloowen. Soo, wan du un ekj daut Läwen han von Jesus, dee daut eewje Läwen jäwen deit, wie sent vondoag en deeselwje Jefoa, wua Lazarus dan wia. De Soton, dee woat ons proowen, opp veschiedne Wäaj ons jeistlichet Läwen seenen doot to moaken, daut nich woaren derch ons Läwen mea Menschen toom Gloowen komen. Un mie jankat ut Hebräa Kapitel 6, Varsch 1 auntofangen, daut es een sea bekaunda Varsch. Daut sajcht hia, een Christ, dee mott wausen. Soo, wan wie werkjlich Kjinja Gottes sent, wie han ons hanjejäft aun onsen Heilaunt, wie han de Radunk aunjenomen, wie sent siegreich jeworden. Jesus sien Wellen es, daut wie sellen jeistlich wausen. Hee well nich han, daut wie sellen bloos eemol to de Radunk komen, wie sellen eemol ons bekjieren, un dan von doa wieda sellen wie stonen un kjikjen, waut kjenn wie dan nu christlich läwen. Hee well han, dan sell wie bloos von doa wieda christlich läwen. Wie sellen von doa wieda fa am läwen. Wan wie dan bloos bie de Sach stonen bliewen un ons aum sikj froagen, na, waut kjenn wie dan nu, dan woa wie nich wieda wajch komen. Hee well han, daut wie sellen een Tooschrett nämen, wie sellen Tooschrett nämen, wie sellen väawajch gonen. Daut es waut Moses dan uk to daut Volkj Israel säd, aus see ut Ägipten rutjerat worden, wua wie boolt noch opp de Varschen komen. Dan säd, kjikjten see trigj, von wua see komen deeden, dan sagen see daut de Ägipta kjeemen hinjaraun. Dan schrieen see rut no Gott un dan sajcht Gott to Moses: "Saj to daut Volkj, see sellen mau jeruich sennen, see sellen bloos von väawajch gonen." Nich bloos trigjkjikjen, nich bloos kjikjen, wua kjenn wie nu, oba Gott säd: "Nu got bloos mau. Jie siet jeruich un got väawajch." Un daut es waut hee vondoag to ons uk sajen deit. Wie sellen nich bloos doa stonen bliewen von wua kjenn wie christlich läwen. Wua hee well han, wie sellen bloos mau christlich läwen. Un ekj jleew, daut es ons Jebäd, veleicht wua jie sajen, well, dise Bootschoft, dee sell wie veleicht met Menschen brinjen, dee noch nich sent toom Gloowen jekomen. Well, ekj jleew, daut kunn wea daut jemoakt sennen, oba ekj jleew, daut es uk gaunz goot, wan wie noch mol trigj gonen doonen un wie kjikjen selfst en ons Läwen aun, ha wie jewossen von dän Dach, daut wie Jesus aunneemen aus onsen perseenlichen Heilaunt? Sent wie väawajch jekomen von dän Dach? Ha wie een Tooschrett jekjräajen? Ooda sent wie trigjjefollen? Because daut es emma een Saj, daut sajcht, stonen bliewen kjenn wie nich, entwäda wie woaren väawoats komen, ooda wie woaren trigj gonen. Eent von beides. Un eent von daut beides passieet met jiedrem eenen hia von ons vondoag. Because wie seenen daut, wan wie nu en Grosse Licht haben, twee jreene Beem enne Kjoakj, un daut sitt een Boom, waut doa wausen deit. Oba dee haft noch nich jewossen von dän Dach, waut wie von de Kjoakj komen, dee haft noch bloos jestonen. Daut es jreen, daut sitt een läwendja Boom, oba dee steit doa bloos. Dee haft noch kjeen Unjascheet jemoakt. Un daut es, waut met een Christenläwen passieren deit, wan een Mensch bloos bie de Sach von Bekjieren stonen bliewen deit un froacht: "Na, woo kaun ekj dan nu christlich wausen?" En Hebräa 6, Varsch 1 sajcht et: "Dan well wie nu opphieren doavon to räden, woo wie aunfangen kjennen aus Christ to läwen. Leewa well wie doavon räden, waut toom volljewossenen Christenläwen jehieet. Wie wellen nich bie de Sachen von Aunfank stonen bliewen, daut wie ons von de doodje Woakjen bekjieren motten un aun Gott jleewen." Soo, wie seenen, wan wie hia nu woaren trigj gonen, Hebräabreef, dan finj wie väl von, woo daut Volkj en dise Jemeent bloos emma wada trigj opp de Huagenpriesta kjikjen deed, un see kjikjen emma wada no daut Opfa, waut see brinjen kunnen fa de Sinden. Un dan hia en Kapitel 5, wan wie dan trigj gonen doa han, dan seenen wie daut, daut de Priesta, waut doa opfren deeden fa de Sind, see wieren selfst kort jekomen, see musten selfst emma wada fa de Sind opfren. See sullen mol wajchkomen von daut, see sullen nich bie daut stonen bliewen. Wie sullen nu no dän Huagenpriesta kjikjen, dee nu jekomen wia, daut wia Jesus Christus, wan wie en fefte Kapitel, Varsch 8 un Varsch 9 woaren nu nich läsen, oba doa seenen wie daut, daut hee wia de Priesta, dee opp eemol aules betold un hee muak de Radunk foadich. Nu sullen see aunfangen mol opp daut to kjikjen, daut Jesus, hee haud et nu foadich jemoakt. Nu nämt daut bloos mol aun un got väawajch. Jie brucken nich bie de Sachen stonen bliewen von, woo kjenn wie christlich läwen. Fefte Kapitel von Varsch 11 bat Varsch 14 sajcht daut: "Wie haben väl äwa dit to sajen, oba daut es junt nich soo leicht kloa to moaken, wiels jie soo schwoa lieren. Jie sellen nu aul selfst Liera sennen, oba jie brucken daut noch, daut junt wada wäa dän Aunfank von Gott sien Wuat, sien Räden erkjläat. Junt mott noch Malkj jejäft woaren un noch nich stoakje Kost. Wäa noch von Malkj läwen mott, es noch een junget Kjint un vesteit daut Wuat von de Jerajchtichkjeit noch nich. Oba stoakje Kost es fa utjewossene Menschen, dee sikj doaraun jeeeft haben, tweschen goot un schlajcht to unjascheeden." Soo, hia sajcht daut, daut hee emma noch emma wada bloos trigj opp dän Aunfank noppjebrocht, un emma wada erkjläat, woo see läwen kjennen. Sajcht et, un see sent noch Kjinja, dee noch aum Malkj sent. Un sajcht et wada, oba dee, dee doa aul de stoakje Moltiet vedroagen, daut sent dee, dee doa tweschen schlajcht un jehuarsom kjennen unjascheeden. Soo, dan froag ekj mie, wua sto wie vondoag? Wua steit een jieda perseenlich vondoag? Sent wie noch aun Malkj, ooda sent wie aul aun de schwoare Moltiet? Soo, wan wie dan kjikjen doonen, daut rät von Kjinja, un wan ekj äwa onse Kjinja bekjikjen doo, dan seenen wie daut emma wada, sent välmols väl stoakja em Gloowen aus ekj sie. Hieet sikj veleicht noch prost daut dän, waut ekj hia saj. Waut ekj hia sajen well es, De Dinja, waut wie onse Kjinja lieren doonen, see nämen daut em Gloowen aun. De Dinja, waut see hieren von ons, see nämen daut em Gloowen aun un see twiewlen nich aun daut. See haben daut kloa, because see hieren von waut wie sajen doonen un wie haben jeweenlich met an Tiet, met an toop eene Tiet een Dach, wua wie toop bäden doonen un see lieren, woo wie bäden doonen un see lieren, waut wie opp daut Jebäd vetruen doonen. Un väaje Wäakj, poa Wäakj trigj, dan räd ekj met een poa Breeda, de eena es hia just bennen, oba ekj wull dee metdeelen. Dan räd wie von, wie fungen ons eenjemol, daut wie schuldich bleewen un aun to danken to Gott. Un wie wieren doa dree Stekj un wie stunden aule dree too. Oba daut deed waut to mie. Daut haft een Unjascheet jemoakt to mie. Because dit Varsch sajcht, wie wellen nich doa stonen bliewen, wua wie kjennen aunfangen. Soo, wan Gott mie nu openboaren deed un säd, du best schuldich aun danken, waut wia miene Oppgow doa dan? Dan von aule to danken. Soo, ekj hab von dän Dach aun Gott väl dolla jedankt. Aus ekj sach, ekj kunn am dolla danken, aus ekj deed, dan mott ekj en dit Poat toonämen. Wan ekj en eene Wäakj sie schuldich jebläwen fa daut, waut du mie openboat hast. Gott, ekj sie die nich jehuarsom jewast, because du openboadst mie daut, waut ekj jedonen. Oba ekj saj Dankscheen fa daut, daut Gott jnädich es un ekj, daut jeft eene Fräd en mien Läwen. Jie kjennen mie Mul dreich moaken. Ekj weet nich, wuarom daut Mul dreich woaren, but that's fine. Soo, noch eemol trigj, waut ekj wull sajen von de Kjinja. Oba de Malkj, dee see kjrieen doonen, dee doonen see doatoo brucken, wua to enten. Wie wieren Stoot trigj opp Reisen un wia daut soo. Un ekj fua daut see, because dee hilt nich opp, oba doa kjeene Krauft wia, doa kunn nich wieda foaren, daut es aules. Un dee Räd bloos bleewen un haud bloos kjeene Power. Soo dan, waut woa wie nu doonen? Ekj kroop rut, ekj muak de Hüdd op, ekj schoof dän Filter op, dee wia soo väl dikj, de Diesel, aulsoo väl too, doa kjeem nich Diesel rut. Soo, aus ekj en Trona kroop, dan neem ekj mien Phone un wull googlen, woo wiet auf von de Staut sent wie. Oba dan sach ekj miene Fru, daut de kjliene Junges, daut een grootet Jebäd. Wie wieren noch nich mea opp dän grooten Highway doa en Wyoming. Soo de Kjinja, dee doonen daut, dee woaren daut doatoo brucken, wua to see kjrieen dan. Menschen, dee aul von Stoot em Gloowen jewast sent. Waut doo wie? Daut woaren beschekjen, waut Kjinja beschekjen doonen. Wie woaren väl beschekjen kjennen. Nu bloos, bliew wie bie eene Sach stonen, ooda kom wie wieda wajch von to räden? Woo wie kjennen aunfangen. Oba nu go bloos wieda wajch. Woaren nich bie de Sach stonen bliewen von woo mott wie ons bekjieren, woo kjenn wie ons bekjieren. Of course, en vieede Radunk. Daut brukt eemol, daut see sikj hanjäwen doonen. Oba von doa wieda es daut wichtich, daut es wichtich, daut see wieda wajch komen doonen. Oba daut see nich bloos stonen un kjikjen, woo de Soton hinjaraun kjemt, daut, oba bloos wieda wajch moven. Daut see nich trigj bliewen doonen. En 2. Petrus 3 von 14 bat 18, doa deit ons daut sea Moot toospräakjen, wie sellen staunthaft bliewen. Nu, ekj well hia bloos aule noch een Varsch, oba veleicht wia daut goot, ekj deed aule läsen. Oba daut sajcht hia von Varsch 14 wieda: Doawäajen, leewe Breeda, wiels jie doano luren, sträft doano, daut jie woaren Fräd haben un rein un fälaloos sennen, wan hee kjemt. Soo, wan wie hia nu stonen bliewen, bie disen Varsch, wan de Varsch aunfangen deit, met sajcht, doawäajen. Dan mott ekj trigjgonen un kjikjen, wuawäajen es daut Wuat doa oppjenant, doawäajen. Soo, wan wie trigjgonen en daut dredde Kapitel wieda trigj, dan finj wie daut, daut rät hia von Jesus sien Wadakomen. Un wiels daut hia räden deit von sien Wadakomen, dan sajcht en Varsch 14: Doawäajen, leewe Breeda, wiels jie doano luren, sträft doano, daut jie woaren Fräd haben un rein un fälaloos sennen, wan hee kjemt. Soo, daut rät hia von, wan Jesus komen woat, daut wie dan woaren rein un fälaloos sennen. Un denkjt doaraun, daut jun Gott siene Jeduld to june Radunk deent, soo haft ons leewa Brooda Paulus uk jeschräwen, derch de Weisheit, dee hee jekjräajen haud. Soo, daut wie hia vondoag noch sent un daut Gott siene Jemeent noch nich haft no Hus jeholt. Daut haft doamet to doonen, daut doa sellen mea Menschen jerat woaren. Daut haft doamet to doonen, du, dee du jerat best, un ekj, dee du jerat sent, daut wie woaren mea Dinja en ons Läwen beschekjen, daut wie nich woaren bie eene Sach stonen bliewen un froagen, woo kjenn wie wieda wajch. Oba daut wie woaren mea Dinja beschekjen, daut wie woaren werkjlich Gott sien Wellen doonen un daut woaren mea Menschen, dee doa toom Gloowen komen, daut doa mea Menschen woaren jerat woaren. Daut es, wua Gott siene Jeduld vondoag noch es. Hee haft ieeschtens Jeduld met onse Kortkomen, oba hee haft uk Jeduld met dee Menschen, dee doa vondoag nich jerat sent. Un hee well han, daut dien Läwen un mien Läwen, daut saul vondoag doatoo deenen, daut doa sellen mea Menschen to de Woarheit komen. Doa sellen mea Menschen daut Evangelium aunnämen. Un de Oppgow, dee han ekj un du aus Brooda un Sesta un aus Jugend un aus kjliene Kjinja. Wie han de Oppgow, Menschen von daut Evangelium to vetalen. Wie wieren dise Wäakj en Owent opp eene Städ un wia doa een Maun. Un dee wia bäta doot jegonen, dee wia een Lied. Soo hee fruach, aus ekj am kunn äwabustren, deed ekj daut. Un aus ekj jeschauft fruach, aus hee Jesus kjand. Un dan säd hee, jo, hee deed, un fruach, aus hee wada jebuaren wia. Na, säd hee, hee wia goa. Un säd hee, un hee wia een veschiedna, hee wia een Mormon. Dan fruach hee, waut ekj wia, ekj säd, ekj sie een Christ. Un säd ekj am daut oba, ekj säd daut, daut Jesus, hee es aum Kjriez jestorwen, daut hee diene Schult uk betolen well. Hee well die raden. Un dan säd ekj, wan hee es aum Kjriez fa mie jestorwen, un doaderch kaun ekj vondoag een Christ sennen. Doaderch hab ekj vondoag daut Rajcht, een Kjint Gottes to sennen. Un dan fruach hee, like, waut moakt dan nu een Unjascheet fa die? Well, ekj säd, ekj hab eternal life. Ekj säd, daut es een Unjascheet. Ekj säd, ekj kaun Fräd haben met Gott, ekj kaun daut eewje Läwen vondoag haben. Eternal life, säd hee. Do you believe in that? Ekj säd, yes, I do. Ekj säd, wan daut Wuat daut haft vesproaken. Dan fruach hee Johnny, Johnny stunt bie mie, fruach hee dän, do you believe the same thing? Yes, I do, säd Johnny. Hee deed. Daut es waut onse Oppgow es. Menschen daut Evangelium mettodeelen. Daut es waut hee ons hia well. Wan, daut sajcht hia en Varsch 15, Gott siene Jeduld es doatoo doa, daut doa sellen Menschen to de Radunk komen. Varsch 16, dit es waut, wuavon hee en aul siene Breew rät, väl doavon es schwoa to vestonen, un de Onjelieede un Veleidende vedreien daut to äa ieejnet Vedoawen, un soo aus de Schreft uk opp aundre Städen to vedreien. Oba wiels jie, leewe Frind, dit em Verut weeten, siet väasechtich, daut jie nich derch de ruchloose un onjehuarsome Räden Irrtum met an toop veleit woaren un junt ieejnen Grunt velieren. Oba wausst en Jnod un en Erkjantnis aun onsen Harn un Heilaunt Jesus Christus, hee saul de Ea en aule Eewichkjeit haben. Soo, hee deed ons hia Moot toospräakjen. Hee sajcht, Paulus haft von dise selwje Dinja jerät, waut ekj jrod metdeelen deed en Varsch 14 un Varsch 15. Woo sajcht hee, daut es en jewesse Moten schwoa to vestonen. Dan sajcht hee, dan doonen Menschen daut no äa ieejnen Senn sikj daut Wuat trajchtdreien, daut et en äa ieejnet Läwen woat nenpaussen, daut see doano läwen kjennen, aus äa Janka to läwen. Dan en Varsch 17 sajcht et, oba wiels jie, leewe Frind, dit aul em Verut weeten, sell wie väasechtich sennen. Wie, dee doa sent toom Gloowen jekomen, wie, dee ons aul jesajcht worden es. Hee sprakjt ons hia Moot too, siet väasechtich. Lot junt nich von ladje Wieed, lot junt nich von irjent eene faulsche Lia von dän Grunt wajchbrinjen. Dän Grunt, dän du opp Jesus Christus jesat hast, lot die nich von dän Grunt raufbrinjen. Hee sajcht, go wieda wajch. Dan sajcht hee, oba wausst en Jnod. Soo, waut kjenn wie oppaussen, daut wie nich von dän Grunt wajchjeleit woaren? Wiels wan wie ons woaren en Gott sien Wuat vetiefen, dan sajcht daut, oba wausst en Jnod un en Erkjantnis aun onsen Harn un Heilaunt Jesus Christus. Daut wie sellen aun siene Lia un aun siene Jemeenschoft wieda un wieda een Deel aunnämen, daut wie am noda kjanen lieren doonen. Daut es waut wie vondoag zemorjes en de Sindachschool-Jebäd hieren deeden, woo Corny bäden deed. Hee säd, daut dis Gottesdeenst wudd doatoo deenen, daut wie am wudden dolla kjanen lieren. Un daut es jlikj waut hia sajcht, daut wie sellen dolla aun Erkjantnis toonämen. En 2. Timotäus 3, Varsch 16 un 17, doa woa wie Moot toojesproaken om de Volkomenheit, daut wie sellen ons en Gott sien Wuat, daut Johnny schon metdeeld, daut Gott sien Wuat, daut saul en ons eene Wirkjunk haben. Gott sien Wuat, daut es nich fa Domheit doa. Gott sien Wuat es nich doatoo doa, dan kjenn wie Sindach zemorjes fa eene Stund Kjoakj foaren un met Menschen toop sennen. Waut haft to doonen, daut wie foaren no Kjoakj, ut dän Senn haben, wie wellen haben, daut Gott sien Wuat saul to ons räden. Wan Gott sien Wuat to ons räden deit, dan sajcht daut, aule Schreft von Gott jejäft es wieetvoll, ons to belieren, ons uttobätren, ons trajcht to wiesen un ons to unjarechten, woo rajcht to läwen, soo daut een Gottesmensch emstaund es, en goode Woakjen jeschekjt to sennen. Daut es, waut Gott sien Wuat es. Om ons trajcht to wiesen, om ons Läwen uttobätren, om ons to belieren. Belieren, hia wie ieescht opp Sindachschool, daut wia aunjemoont leicht. Daut schrunk eemol, ekj weet nich, woo daut von daut woat, daut haben wie metjedeelt. Oba Gott sien Wuat sajcht et doa. Daut sajcht, daut es doatoo doa, daut wie woaren toonämen. Wie sellen nich bie eene Sach stonen bliewen, oba wie sellen wausen kjennen. Un wan du trigjkjikjen deist un du kaust von een Joa trigj bat vondoag nich seenen, daut du jewossen hast, dan wudd ekj die toroden, dan doo waut met dien Läwen. Dan doo waut met, because daut meent dan, daut du hast somewhere nich de rajchte Jemeenschoft jewast. Somewhere es nich waut, es waut nich rajcht toojegonen. Wie sellen von dän Dach, waut wie een Zeichnis haben, von woo wie jerat sent, wie sellen aul een Deel Zeichnissen loten haben, waut Jesus en ons Läwen jedonen haft. Wan wie noch bloos bie daut oole Zeichnis sent, von woo Jesus ons jerat haft, ekj well daut nich wajchnämen, daut nich wieetvoll es, daut es sea wieetvoll. Oba wan daut eensje Zeichnis hast, waut Jesus fa die jedonen haft, dan well ekj die sajen, dan doo waut. Dan doo waut. Because dan es somewhere de Jemeenschoft met die un dien Heilaunt nich rajcht jewast. Daut es bloos waut et es. Un wada, ekj well nich nu sajen, daut een Zeichnis von woo Menschen toom Gloowen komen, daut daut jemaunt saul wajchjenomen woaren un sajen, daut meent nuscht mea, no, daut es nich oolt, daut meent nuscht mea. Daut es nich waut ekj met dit sajen doo. Daut Zeichnis von woo wie jerat sent, daut woat emma läwen. Daut haft emma Läwen. Daut haft emma eene Krauft. Oba wie kjennen nich bie daut stonen bliewen. Jesus, hee es jrata aus daut, hee haft mea aus daut fa ons. Daut es een Dinkj, waut daut Wichtichste es, daut wie ons met onsen Heilaunt trafen doonen, un daut wie de Entscheidunk moaken, am notofoljen. Oba hee haft noch väl mea wieetvolle Dinja, waut wie beläwen doonen, aun däm, daut wie wieda wajch gonen em Gloowen, un wie loten ons am leiden. Doa woa wie väl mea Dinja beläwen, aus bloos onse Radunk. En Hebräa 13, Varsch 21 un 20, doa deit ons uk Moot toospräakjen, wie sellen wieda wajch gonen, wie sellen toonämen, wie sellen fähich woaren, wie sellen to Erkjantnis komen. Daut sajcht doa, mucht de Frädensgott, ekj wull eemol sajen, Hebräa 13, Varsch 20 un 21. Mucht de Frädensgott, dee onsen Harn Jesus, dän grooten Schophoad, vom Doot trigjjebrocht haft un derch sien Bloot eenen eewjen Bunt reed jemoakt haft, junt fähich moaken fa aulet Goode un toom Doonen von Gott sienen Wellen. Mucht hee en junt derch Jesus Christus daut wirkjen, wuaran hee een Jefaulen haft. Jesus Christus traft aule Ea von Eewichkjeit bat Eewichkjeit. Daut sajcht hia, daut de Frädensgott, de groota Schophoad, daut dee wudd en ons daut wirkjen derch sien Doot, derch sien Bloot. Daut wie wudden fähich woaren. Ekj weet nich, waut daut Wuat en Enjlisch es, fähich, oba daut wie am bäta kjanen lieren, daut wie vollkomna woaren, daut wie een Vestentnis haben von waut rajcht un orrajcht es. Ekj weet nich krakjt, waut wie doa aul fa Wieed brucken kjennen, oba anyway, daut wie sellen onsen Heilaunt wieda kjanen lieren un wie sellen emstaund sennen, am tru notofoljen. Wie sellen wieedich sennen. Un daut es, waut et brucken deit. Daut wie ons dolla un dolla von onsen Gott leiden loten. Un daut wie dolla un dolla een Drief haben, am notofoljen. Oba daut wie nich bloos een Drief haben, een Christ to sennen, daut wie nich bloos een Drief haben, wiels aus meist Sindach, dan woa wie no Kjoakj foaren, wan nich Sindach es, woa wie nich no Kjoakj sennen, dan woaren see wundren, wuarom ekj doa nich sie, no, dan woa ekj leewa foaren. Doa saul eene jratre Uasoak sennen aus daut. Ekj säd jistren opp Bibelstund, wan wie no Kjoakj foaren doonen, wie foaren bloos doa opp de Haunt, daut wie wellen bloos Moot moaken, dan es bäta, wie bliewen tus. Dit hieet sikj veleicht eefach. Ekj well nich sajen, wie wellen tus bliewen. Veleicht kaun Gott krakjt dän Morjen dan to ons räden, daut wie dan een jratren Iewa kjrieen. Waut ekj meen doa es, wie sellen jebädsvoll no Kjoakj foaren, daut wan Gott sien Wuat woat to ons räden, daut wie dan wellich sent, Entscheidungen to träffen. Wan Gott dän Dach woat something en ons Läwen beschenken, daut wie dan aundasch de Däa rutgonen, aus wie sent nenjekomen, daut doa dan something veendat es. Because daut es, waut Gott sien Wuat hia saul sennen vondoag. Soo, wie kjennen nu veleicht sajen, wuarom kjemt daut dan soo, daut soo väl Menschen, dee komen to de Woarheit, see jäwen äa Läwen han un see wausen nich? Daut jeft von aul soo. Ekj jleew, mearere von junt, ooda veleicht aule, ekj weet nich, wäa aule, woo kjennen siene Erfoarungen sajen. Oba ekj saj emma wada, wie kjennen, jleew ekj, aule von veschiedne Dinja metdeelen, von daut wie sent een Christ jeworden. Un dit wia aum Aunfank, wan wie mol en Alberta wieren, ooda meist aum Aunfank, wie noch nich soo lang hia, oba dan haud wie met veschiedne Menschen to doonen. Un nä, miene Fru, wie räden nu gaunz kort von dee Menschen. Wie sagen groote Dinja, waut en dee Menschen äa Läwen passieren deed. Groote Veendrungen passieeden en äa Läwen. Un wan ekj vondoag wudd rajcht sennen, dee Menschen sent trigjjefollen. Ekj well an nich rechten. Oba de Frucht, waut see lota jewäsen haben, dan sent see aufjekomen von daut, waut see dan entscheiden deeden. Un daut wia funny, waut passieren deed. De Maun, hee wia opp, daut hee Help fälen deed, un de Fru, dee wia nich. Oba äwa dän kjrieech de Fru een Velangen un dan hauden see een sea grootet Driewen. See hauden een Velangen, daut Rajchte to doonen. See hauden een Velangen, Jesus notofoljen. Un dan fuaren see äwa dän Wajch un jinjen Treatment derch, because see wullen daut, waut rajcht wia. Un dan kjeemen see trigj, un dan sent see met Menschen, waut nich em Gloowen sent, see sent met Menschen, dee nich dän rajchten Influence haben, un opp eemol dan sent see wada doa, soo aus wie. Soo, daut es wichtich, daut wie wellich sent, soone Menschen ons to halpen, soo lang aus see sikj halpen loten. Oba wan een Mensch opp eemol entscheiden deit, nich met de rajchte Frint toop to sennen, wie kjennen an dan sest nich wada beeden aus bliew tru. Doot bloos jun Läwen wada hanjäwen. Oba en Johanes 15, Varsch 1 bat 8, wan ekj dee Varsch bekjikjen doo, dan es mie daut dietlich, jo, wuarom soone Dinja passieren doonen. Because Jesus sajcht, daut hee es de rajchte Wienstock, hee es dee, wua de Ranken neu jewossen sent. Soo, wan doa nu Menschen toom Gloowen komen un see brinjen nich Frucht, daut meent dan, daut see doonen sikj somewhere aundasch wäajen aun aus aun Jesus. Because et sajcht, wäa aun mie deelnämen deit, dee es een von siene Ranken. Un Jesus siene Ranken, dee kjennen nich aundasch aus dee woaren Frucht droagen. Daut schauft nich aundasch. Wan wie Johanes 15, von Varsch 1 bat Varsch 8 läsen, daut sajcht: "Ekj sie de rajchte Wienstock, un mien Voda es de Wiengoadna. Aule Ranken aun mie, dee nich Frucht droagen, schnitt hee auf, oba aule Ranken, dee de Frucht droagen, reinicht hee, daut dee mea Frucht brinjen kjennen." Wie aus Kjinja Gottes, wan wie aun de Wienstock neu jewortelt sent, wan wie doa neu jewossen sent, dan sajcht dis Varsch, daut hee woat ons reinjen, daut wie mea Frucht brinjen. Soo, wie kjennen nich bie de Sach stonen bliewen vom Aunfank un nich Frucht droagen. Daut schauft nich. Daut sajcht hia, dee Wortlen, dee woat hee aufschnieden. Dee, dee doa nich Frucht brinjen, dan dee woat hee aufschnieden, dee woat hee wajchschmieten. Soo, hee haft ons beroopen, daut hee well ons reinjen, ut dän Senn han, daut wie sellen mea Frucht brinjen. Jie sent aul derch daut Wota jereinicht, daut ekj to junt jerät hab. Derch daut Wuat, saul ekj aul läsen. Varsch 3, ekj well noch eemol. Jie sent aul derch daut Wuat jereinicht, daut ekj to junt jerät hab. Blieft en mie un ekj woa en junt bliewen. Soo aus eene Rank nich Frucht brinjen kaun, wan hee nich aun de Wienstock blift, soo kjenn jie uk nich Frucht brinjen, wan jie nich en mie bliewen. Soo, wie kjennen vondoag noch Entscheidungen moaken. Wie kjennen Entscheidungen moaken, entwäda wie dreien ons dän Rigjen von Jesus, ooda wie kjennen bliewen. Wan hee sajcht hia, wie sellen en am bliewen, daut wie Frucht brinjen. Oba Jesus, hee trakjt, hee roopt. Ekj laus auf ons Wäakj en Jeremia Kapitel 3, doa deit hee daut Volkj trigjroopen. Un ekj jleich Gott siene Enstalunk doa. Hee sajcht to daut Volkj: "Doot daut bloos mol toostonen, daut jie oajch sent. Doot bloos mol Buße äwa de Dinja un dan komt un folcht mie wada no." Un daut es krakjt waut hee to de Menschen räden deed. Ieeschtens, hee rät to siene Kjinja Gottes, daut wie sellen am bloos wieda tru nofoljen, un dee, dee doa aufkomen doonen, dee, dee de orrajchte Entscheidunk jemoakt haben, hee roopt de Menschen trigj un sajcht: "Doot Buße un komt trigj un folcht mie no." Daut waut sien Velangen es. Wieda en Varsch 5 en Johanes 15, daut sajcht daut: "Ekj sie de Wienstock un jie sent de Räben. Wäa en mie blift un ekj en am, dee brinjt väl Frucht, onen mie kjenn jie nuscht doonen." Soo, wäa nich en Jesus es, wäa nich en dee Rank nojewartelt es, wäa nich en dee Wienstock nojeproomt es, dee kaun nuscht doonen. Du kaust met aul dien basten Wellen Frucht brinjen, du woascht kjeene Frucht brinjen, because du best nich aun de Wienstock nojeproomt. Daut es ieescht dän Boom, waut wie dän Grassy Lake nich kjennen vejlikjen, daut. Dee haft kjeene Wartlen en de Ieed nenn. Dee haft kjeen Wota. Dee kaun kjeene Frucht brinjen, because dee steit doa bloos. Dee moakt doa von Dach fa Dach kjeen Unjascheet. Dee moakt doa bloos kjeen Unjascheet. Ekj saj nich, daut et nich oajch es, daut wie dän Boom doa stonen haben. Daut es nich, waut ekj met dit meen. Oba wan wie ons nu met een Mensch vejlikjen doonen, waut kjeene Frucht brinjt, daut es dan, wäa daut es. Daut es een Stock, dee steit doa, dee sitt jrein, dee kaun gaunz schmock loten, dee kaun gaunz christlich loten. Oba wan hee nich Frucht brinjt, dan es hee nich aun de Wienstock aun. Dit hieet sikj veleicht driest, ooda veleicht, weet nich, woo ekj daut saul sajen, oba dit es, waut de Bibel sajcht, daut es Woarheit. Daut sajcht, wäa doa nich Frucht brinjt, dee woat hee aufschnieden. Soo, daut meent et uk, dee es nich von Jesus. Wäa nich en mie blift, dee woat soo aus eene Rank wajchjeschmäten. De wajchjeschmätene Rank vedrieecht, dan woat dee oppjesaumelt un em Fia jeschmäten un vebrent. Wan jie en mie bliewen un miene Wieed en junt bliewen, dan froacht no waut jie wellen, un ekj woa junt daut, un junt woat daut jejäft woaren. Mien Voda woat doaderch jeieet, wan jie väl Frucht brinjen un miene Jinja woaren. Soo, dit Varsch sajcht, Varsch 8, daut ons Voda em Himmel, dee woat jeieet, wan wie Frucht brinjen. Wan wie werkjlich aun de Wienstock nojeproomt sent, dan es doa kjeene Froag, auf wie Frucht brinjen doonen, because hee sajcht, hee woat ons reinjen, et woat von siene Haunt, daut jie woaren mea Frucht brinjen. Un daut es, waut mien Jebäd es, daut wie woaren dolla un dolla ons aun Jesus nohn, daut wie mea Frucht brinjen woaren. Soo, wan wie nu en Hebräa wieda trigjgonen doonen, dan finj wie de Varschen, wua daut ons daut vejlikjen deit met daut Volkj Israel. Ent wort jerat ut Ägipten, see worden rutjeleit, un oba see faulen lota trigj. Oba ieeschtens en Hebräa 2 von 1 bat 4, doa sajcht daut, daut wie sellen de Jnod, de seelichmoakende Jnod, dee wie vondoag haben, wie sellen dee nich veachten, wie sellen dee nich vesiemen. Daut sajcht en Varsch 1: Doawäajen mott wie ons soo väl iernsta aun daut hoolen, waut wie jehieet haben, daut wie nich doavon aufkomen. Daut Wuat, daut Gott derch Enjel räden deed, wia aul gaunz binjent, un wäa daut nich hilt un onjehuarsom wia, kjrieech de vedeende Strof. Woo kjenn wie dan räakjnen, doamet wajchtokomen, wan wie soon grooten Radungswoakj nich achten, daut ons ieeschtens vom Harn selfst jeprädicht wort un dan von dee bestädicht wort, dee am räden jehieet haben? Un Gott selfst haft daut uk bestädicht derch Tieekjens un Wunda un veschiedne Wirkjen von Krauft un derch daut Uadeel vom Heiljen Jeist, soo aus hee daut wull. Soo daut sajcht hia, daut wie sellen nich aufkomen von daut. Wie sellen daut iernst nämen, doawäajen mott wie soo väl iernsta aun daut hoolen, waut wie jehieet haben, daut wie nich woaren aufkomen. Soo, daut Volkj Israel, wie woaren meist opp de Varschen komen, oba wie seenen daut, daut daut Volkj Israel, see wort ut Ägipten rutjeleit, un ea see aul bat daut Mäa wieren, dan wieren see aul meist met ontofräd un fruagen Moses, like, wieren doa jenuach Jräwa en Ägipten, daut dee ons bloos kunnen begrowen? Gott, hee haud een väl jratren Plon aus daut. Hee wull an raden, hee wull an derch daut Mäa wiesen, hee wull an daut wiesen, daut hee aulmajchtja Heilaunt wia, hee wia äa Gott. Un wie woaren boolt opp de Varschen komen, oba nodäm sagen see aule Wunda, waut Gott deed, un hee rad an. Un ekj jleew, von dee Menschen trocken kjeena nich en daut Launt nenn, waut an vesproaken wia, because see wieren onjehuarsom jewast. Dan sajcht et en Hebräa 3, Varsch 16: Wäa wieren dee, dee jehieet hauden un noch jäajenaun wieren? Wieren daut nich aules dee, dee met Moses ut Ägipten rutjetrocken wieren? Un äwa wäm must Gott sikj 40 Joa oajren? Wia daut nich äwa dee, dee doa sindjen un doa en de Wiltnis lijen bleewen? Un wäm sach see Gott met eenen Eed vespräakjen, daut see nich en de Ru nenkomen wudden, aus dee, dee onjehuarsom wieren? Soo see wie, daut see nich doa nenkomen kunnen, wiels see nich jleewden. Soo daut Volkj Israel, see wia onjehuarsom jäajen Gott, un wia daut vesproaken worden, daut see wudden en Launt Kanaan nenkomen, oba see wieren onjehuarsom, un sajcht daut, dee kunnen nich nenn. Soo es daut vondoag met ons. Wie kjennen ons vondoag en de Loag nenstalen. Gott, hee haft ons jerat. Gott, hee haft ons derch daut Mäa jebrocht. Hee leid ons derch daut Mäa, wua de Ägipta derchjinjen. Wua wie kjennen vondoag entscheiden, waut wie wellen. Aus wie wellen en daut Launt Kanaan nenkomen, waut ons vesproaken es, ooda nich. Wie kjennen onjehuarsom woaren. Wie haben de Jeläajenheit, onjehuarsom to woaren jäajen Gott, wan daut es, waut wie ons entscheiden wellen. Oba wie seenen en Josua, wua wie noch lota een poa Varsch haben, wua Josua Moot toospräakjen deed, daut Volkj, hee sajcht, jie kjennen Entscheidungen moaken. Oba hee sajcht, ekj un mien Hus, wie woaren Entscheidungen moaken, wie woaren dän Harn foljen. Daut es mien Jebäd, daut wie aus Breeda un Sestren dee Entscheidunk woaren träfen. Ekj saul sajen, wie haben dee jetroffen, wie haben dee hoolen. Un wäa dee nich jetroffen haft, dan woa ekj Moot toospräakjen un daut entscheiden. Wie haben mol en 2. Mose 14. 2. Mose 14 von 13 bat 16. Dit sent de Varschen, wua ekj aul meist aum Aunfank met von räden deed, wua Gott daut Volkj Israel ut Ägipten rutholen deed. Un dan wieren see noch nich mol waut mea, un dan opp eemol dan kjikjten see sikj om. Un see hauden et schwoa, waut nu wudd passieren. See kjikjten un sagen, daut de Ägipta, dee kjeemen met de Armee an hinjaraun un wullen an trigjholen. Daut es en Varsch 10, wua et sajcht, daut see sikj trigjkjikjen deeden. Un dan oba en, jo, veleicht saul ekj von Varsch 10 bloos läsen, von Varsch 10 bat 16 ooda soo. Daut sajcht, aus de Israeliten sikj dan omkjikjten un sagen dän Kjennich ut Ägipten ommarschieren, ekj weet nich, waut daut Wuat krakjt wudd bedieden, un an holen, enjst an daut sea, un de Israeliten schrieen no däm Harn. Un see säden to Moses: Wieren doa nich jenuach Jräwa en Ägipten, daut du ons must en de Wiltnis nenbrinjen toom stoawen? Wuarom hast du ons ut Ägipten rutjebrocht? Säd wie die nich, aus wie noch en Ägipten wieren: Lot ons doch, daut es bäta fa ons, daut wie en Ägipten deenen, aus daut du ons en de Wiltnis omkomen latst? Un Moses säd to daut Volkj: Hab nich Angst, bliewt staunthaft, un jie woaren seenen, woo de Har junt vondoag noch raden woat. De Ägipta, dee jie nu noch seenen, woa jie nich mea seenen. De Har selfst woat fa junt strieden, bliewt mau gaunz ruhich. De Har säd to Moses: Wuarom roopt jie mie? Saj de Israeliten, see sellen verwoats gonen. Häw dienen Stock opp un läaj met diene Haunt äwa daut Mäa, dan woat daut Wota sikj deelen, soo daut de Israeliten opp drieejen Grunt woaren kjennen derch daut Mäa gonen. Soo, wan wie dit vondoag en ons Läwen aunpaussen, dan wie seenen hia, woo daut Volkj Angst kjrieech, wan see omkjikjen deeden. Soo es et met ons, wan wie bloos bie de Sach von Aunfank stonen bliewen un wie kjikjen bloos trigj, un wie kjikjen bloos trigj, un wie kjikjen bloos trigj, waut en ons Läwen passieren deed, un wie komen nich wieda wajch. Dan sajcht Gott to die vondoag: Go wieda wajch. Ekj hool miene Haunt äwa daut Mäa, daut du kaust opp drieejet Launt derchgonen. Daut es waut Gott dan deed. Hee säd to Moses: "Doo diene Haunt äwa daut Mäa äwa, daut daut sikj deelen deit, daut de Israeliten kjennen opp drieejet Launt gonen." Daut es waut Gott sien Wellen vondoag ons es. Hee well haben, wie sellen derch dän Kaumf gonen kjennen, oba hee haft daut oppjemoakt fa ons. Hee haft daut Mäa jedeelt. Wie kjennen vondoag opp drieejet Launt derch daut Mäa gonen, because Jesus, hee haft daut oppjemoakt. Hee haft daut jedeelt. Wie brucken ons nich omkjikjen un enjsten, waut hinja ons komen deit. Wie kjennen verwoats kjikjen, soo aus Moses to de Israeliten säd: "Siet mau ruhich un kjikjt verwoats, nu go mau bloos verwoats." Daut es waut Gott von ons well. Wua wie dan en de 4. Mose 14, Varsch 29 kjikjen, un doa seenen wie daut, daut krakjt dit Volkj, wua to Gott hia räden deed, säd Gott opp eemol: "Jie woaren motten stoawen. Jie woaren hia en de Wiltnis motten omkomen." Wäajen waut? Wäajen hee säd: "Jie sent onjehuarsom jewast, jie doonen jäajen mie gonen. Nu woa ekj junt wiesen, waut daut deit, wan ekj miene Haunt trigjtrakjen doo." Un see musten doa omkomen. Soo, wada, ekj well met dit sajen, daut wie seenen daut Volkj Israel, woo see jerat worden, woo see derch Wundateakjens derch daut Mäa jeleit worden, daut en Hebräa läsen deeden, daut see hauden Wunda jeseenen, woo Gott an ut Ägipten rutjerat. Nu opp eemol sent see jäajen Gott jewast un Gott, hee trakjt de Haunt trigj un see motten stoawen. Soo, wan wie, dee doa vondoag derch daut Mäa jegonen sent un wie sent jerat jeworden, wan wie verwoats gonen, wan wie ons nich jäajen Gott dreien, wan wie nich loten, waut doa kjemt, daut Gott siene Haunt woat trigjtrakjen von ons. Wie seenen, daut Gott siene Jnod, dee es wiet, daut lat Kjennich en Psalm 103, hee es jeduldich un hee es kjraftich, oba doano, Gott, hee es noch de Gott, waut dan. Gott, hee kaun nich met Sind to doonen haben. Gott, hee kaun nich met Onjehuarsom to doonen haben. Wan wie ons leewa no de Sind dreien, no de Onjerajchtichkjeit dreien aus no am, dan woat hee sikj jäajen ons dreien. Oba hee roopt dan noch trigj un hee sajcht: "Komt. Komt trigj. Sto daut bloos too, daut du orrajcht best. Sto daut bloos too, daut du motst Buss doonen. Dan komm un folj mie hia aun." Daut es waut wie en Jeremia 3 läsen doonen. Oba en Josua 24, Varsch 14. Josua 24, Varsch 14, doa hab wie de Poat, wua Josua to daut Volkj säd, daut jie woaren entscheiden, jie motten entscheiden, daut sajcht: "Doawäajen, doot nu däm Harn ferchten un am tru un oprechtich deenen, un trant junt von aule Jetta, waut june Vodasch aun jane Sied von Eufrat un en Ägipten jedeent haben, un deent däm Harn. Jefelt junt oba nich, däm Harn to deenen, dan wält junt vondoag, wäm jie deenen wellen, de Jetta, waut june Vodasch aun jane Sied von Eufrat jedeent haben, ooda de Amorita äare Jetta, dee en dee äa Launt jie wonen." Nu, dit Poat es mie wichtich, daut sajcht hia: "Un ekj oba, un dee, waut to mien Hus jehieren, wellen däm Harn deenen." Soo, hee sajcht, daut jie kjennen entscheiden, wäm jie deenen wellen. Well jie june Vodasch, de Jetta, waut june Vodasch jedeent haben, ooda well jie de Jetta deenen, waut de Amorita en daut Launt jedeent haben, wua see nu bennen wonen doonen? See kjennen entscheiden, wäm see deenen wellen. Oba sajcht hee: "Ekj un mien Hus, wie wellen däm Harn deenen." Dan auntwuad daut Volkj un säd: "Daut saul wiet von ons wajch bliewen, daut wie dän Harn veloten un aundre Jetta deenen. Wiels de Har, ons Gott, haft ons un onse Vodasch ut de Sklowarie en Ägipten rutjefieet un haft de groote Wunda ver onse Uagen jedonen. Hee haft ons besieecht opp dän gaunzen Wajch, dee wie jegonen sent, derch Jäajenden von framde Velkja, wua wie derchreisen. Un hee haft aule Velkja ver ons vedräwen, un de Amorita, waut verhäa en dit Launt wonen. Doawäajen well wie uk däm Harn deenen, wiels hee es ons Gott." Josua säd to daut Volkj: "Jie sent doch nich emstaund, däm Harn to deenen, wiels hee es een Gott, dee derch un derch heilich es, un sikj en siene Leew gaunz fa junt hanjejäft, gaunz fa junt hanjeef un uk en de gaunze Leew von junt velangt un junt june Äwaträdunk un Sinden nich vejäwen woat. Soo hia seenen wie daut, daut Josua, hee sajcht to daut Volkj, wan daut es waut jie wellen, daut jie wellen nich dän Harn veloten, wan see sajen, na, wie wellen opp kjeenen Wajch, daut saul wiet auf von äaren Wajch bliewen, daut see dän Harn veloten wellen. Wiels see haben de Wunda jeseenen, waut de Har fa an jedonen haft, soo, woo woa wie nu wellen veloten? Un dan sajcht Josua, oba dän Gott, dän ekj deenen doo, dän Gott, dee junt haft ut Ägipten rutjebrocht. Hee sajcht, dee es derch un derch heilich. Soo, wan jie wellen am nich veloten, dan kjenn jie oba nich met dise Jetta toop. Hee sajcht, daut woat nich schaufen, because jun Gott es heilich. Soo, miene Froag es dan, wan daut onse Entscheidunk es, daut wie onsen Heilaunt nich veloten wellen un wie wellen am tru nofoljen, un wie wellen oba proowen, de Jetta to hoolen, waut wie haben, wan wie Jetta haben, ooda waut wie Dinja haben, waut Jesus nich en Jefaulen haft, jleew wie dan, daut wie kjennen am tru nofoljen? Wan Jesus vondoag wudd en dien Hus nenkomen, ooda en mien Hus nenkomen, un hee säd daut, daut hee wudd eene Stund wada bie junt sennen, waut wurscht du noch jlikjen ut dien Hus rut to doonen, aus hee bat doa wia? Ooda waut wudd ekj doa jlikjen rut to doonen? De Froag, dee jlikj ekj mie to froagen. Waut hab ekj en mien Heim bennen, wan Jesus wull vondoag no ons komen, wudd ekj oba jlikjen schwind unja de Dakj to spreeden, daut hee nich saul seenen? Ooda ekj wudd jlikjen auf Sied to brinjen. Waut emma daut es, waut die aunläajen deit, waut du nich west haben, waut Jesus en dien Hus trafen saul, daut saust du oppbrinjen. Daut saul de Nerven sennen. Wan du am west tru nofoljen, dan doo dien Hus bekjikjen. Wan ekj von dien Hus räd, ekj wudd veleicht, jo, daut kunnen Dinja sennen aun ons Hus, oba daut kaun uk aun ons Hoat sennen. Waut es en dien Hoat un waut es en dien Hus, waut du nich west haben, waut Jesus en dien Hus trafen saul? Soo, wan du doa een Dinkj bennen hast, waut nich to Gott siene Ea doa es, waut nich rajcht es, dan riem daut opp. Daut sajcht, aundasch kaust du nich met Gott Jemeenschoft haben, because Gott, hee es derch un derch heilich. Varsch 20 sajcht, wan jie am veloten un aundre Jetta deenen, dan woat hee junt nich mea Goodet doonen, soo aus bat nu. Dan woat hee sikj von junt wajchdreien un junt ploagen un utroden. Daut Volkj auntwuat Josua: Wie wellen doch däm Harn deenen. Dan säd Josua to daut Volkj: Jie sent jäajen junt Zeugen, jäajen junt selfst Zeugen, daut jie junt däm Harn jewält haben, om am to deenen. Un see säden: Wie sent Zeugen. Varsch 23 sajcht Josua: Dan riemt nu de framde Jetta opp, waut jie noch bie junt haben, säd Josua, un dan dreit jun Hoat gaunz no däm Harn, Israel äaren Gott. Soo hee sajcht, wan daut es waut jie wellen, daut jie wellen dän Harn deenen, jie wellen nich dän Harn veloten. Hee sajcht, dan riemt opp. Dan doot de Dinja waut junt em Stich läajen doonen, dan riemt opp un doot dän Harn foljen. Wäajen waut? Wäajen ons Heilaunt, hee es heilich un heilich. Petrus sajcht daut, hee es heilich un doawäajen sell jie heilich sennen. Ons felt sikj daut een sea grootet Dinkj to sajen, daut wie heilich sent. Oba weet jie waut? Wan wie Gott sien wellen, dan wie sent heilich. En Gott siene Uagen sent wie vollkomen, wie sent heilich, wan wie sien wellen doonen. Daut saul väl mea ons Ziel sennen, daut wie kjennen daut toostonen, daut wie sent heilich. Wan wie emma bloos opp daut stonen bliewen, wie beschuldjen ons bloos emma selfst, wie komen nich no, wie komen nich no, wie komen nich no, dan sell wie waut doonen. Dan sell wie waut doonen en ons Läwen, dan saul eene Veendrunk passieren, daut wie opp eemol kjennen sajen: Ekj sie wiedajekomen. Ekj hab mea Dinja beschekjt. Ekj sie heilich jeworden, because ekj deed Buss äwa daut Dinkj waut ekj latst säd. Ekj deed Buss äwa daut Dinkj waut ekj orrajcht deed. Ekj hab Buss jedonen, en Gott siene Uagen sie ekj vondoag heilich, wäajen waut? Wäajen ekj deed daut waut Gott well haben. Daut es waut ons Läwen saul sennen. De Tiet es hia een bät äwajegonen. Oba ekj woa 2. Petrus woa nich läsen, oba doa es en 2. Petrus, met dee Varsch well ekj schluten. Daut wie seenen kjennen, daut Jesus, hee haft aules jedonen fa ons, waut emma ons fälen deit. Daut sajcht en 2. Petrus Kapitel 1, daut es een sea bekauntet Kapitel, ekj jleew, meist aule Menschen kjennen daut Kapitel meist utwendich. Ekj well noch äwaläsen toom Schluss un dan woa wie äwagonen no Schluss. Daut sajcht, daut wie sellen een Ziel haben. Un een Ziel, waut wie aun Jesus Christus haben, daut es daut wieet, een Ziel to foljen. Daut sajcht, siene Gotteskrauft haft ons aules jeschonken, waut wie toom seelich woaren brucken un een frommet Läwen brucken. Doaderch, daut wie dän kjanen lieren, dee ons soo väl Goodet tokomen leet, daut hee ons to siene ieejne Harlichkjeit beroopen deed. Un derch deeselwje Krauft haft hee ons aul de aundre rikje, wundavolle Säajnungen vesproaken, derch dee wie von daut vekomne Läwen kjennen loskomen, wuarom wie derch de Liedenschoften en dise Welt vebungen sent un Gott siene Natua Uadeal haben kjennen. Soo daut sajcht, daut Gott, hee haft ons aules vesproaken, hee haft aules jedonen, daut wie kjennen von de Jebungenheit, von de Velorenheit, wua wie wieren, wie kjennen friejestalt woaren von daut. Wie kjennen friejekoft woaren, wie kjennen friejesat woaren von daut. Daut sajcht, un dan kjenn wie opp eemol de gaunz volle Säajen un wie kjennen daut gaunz volle Woakj, waut Jesus fa ons jedonen haft, dan opp eemol kjenn wie daut gaunz jeneeten. Daut es mien Jebäd, daut wie daut woaren gaunz jeneeten kjennen. Un daut kjenn wie doonen met däm, daut wie am wieda trigj nofoljen doonen un daut wie woaren doonen seenen, daut wie von am mea, mea Läwen kjrieen doonen. Dan sajcht en Varsch 5: Om dit to kjrieen, bekjleet jun Gloowen met goode Woakjen, jie motten uk aun Erkjantnis toonämen. Soo, ons Gloowen, dee saul met Woakjen bekjleet sennen. Wie weeten, daut wie nich derch Woakjen jerat woaren. Oba wan du een Kjint Gottes best, dan best du jerat, dan hast du een Gloowen, un dan woat diene Jerajchtichkjeit met een Gloowen bekjleet sennen, met Woakjen bekjleet sennen. De Dinja, waut du dan woascht doonen, dee woaren to seenen sennen. De Dinja, waut du deist, daut woat een Unjascheet moaken fa de Welt. Dise Wäakj, wan ekj doa, wua wie schaufen deeden, doa kjeem eemol een Mensch no mie un ekj haud nuscht met dän jerät, aulsoo sea weinich. Un kjeem no mie un säd: "Bloos, waut es aundasch met junt aus met ons?" Hee sajcht: "Something es aundasch. Ekj kaun something seenen, daut es bloos aundasch, waut jie haben aus waut wie haben." Un daut freit mie, daut dis Mensch daut seenen kaun. Daut freit mie, daut hee mie froagen kaun: "Waut hab jie aundasch?" Dan haud ekj de Jeläajenheit am to sajen. De Unjascheet es, ekj deed am nich vedaumen, daut hee nich jerat wort, oba ekj säd to am: "Well, ekj sie een Kjint Gottes, ekj sie een Christ." Un hee wull doa wada nich soo väl von weeten, oba doano, hee säd: "Well, there's something different that you guys have than we have." Un daut freit mie. Because daut es krakjt, waut et saul sennen. Aus et nu wäa daut ekj wia, ooda wäa daut John wia, ooda wäa daut irjentwäa een aundra wia, no, daut wia wäajen Jesus en ons Läwen, daut es wua de Unjascheet to seenen wia. Daut es nich daut wie soo goot sent, wan wie sent, oba wan Jesus en ons Läwen es, dan sent wie goot, wäajen waut, wan Jesus en ons Läwen es. Daut es dan nich to onse Ea, oba daut es to Gott siene Ea. Un dan mott jie uk lieren, junt selfst to beharschen, wuaderch jie staunthaft woaren, staunthaft sennen mott met Gottesforcht vebungen sennen. Un Gottesforcht meent sikj breedalich unjarenaunda goot sennen, un breedaliche Leew meent met aule Menschen. Wan jie dise Dinja haben un doabie bliewen, woa jie en june Erkjantnis aun Harn Jesus nich ful woaren, nich ful un onfruchtboa sennen. Wäa daut oba nich haft, es blint, ooda wiens kortsichtich un haft vejäten, daut hee von siene oole Sinden jereinicht wia. Doawäajen, leewe Breeda, moakt junt doaraun emma fausta, daut jie beroopen un utjewält sent, wiels, wan jie daut doonen woaren, woa jie nich faulen. Dan woat junt de Enjank en onsen Harn un Heilaunt Jesus Christus sien eewjet Rikj nenn wiet opjemoakt woaren. Soo, wan wie dise Dinja doonen, wan wie wieda un wieda ons bloos fausta, fausta opp dän Grunt saten doonen, daut sajcht, doa woat de Enjank wiet opjemoakt woaren fa ons. Soo, wie woaren noch oppstonen, wie woaren pausen es een Jebäd.